Хакасиядағы музей тоғынҷыларының узын кӧдірер пӧгіннең культура министерствозы 2007 чылдаң сығара республика марин иртіріп пастаан. Пӱӱл иң артых музей тоғынҷызы ат ӱчӱн читі кізі аразында хазыр кӱрезіг парған. Мында Саяногорсктағы, Асхыстағы паза Шырадағы чир-суғ ӱгренҷең, ідӧк Орджоникидзе аймаандағы Сулеек, Асхыс аймаандағы Хуртуях тас, Ачых тигір алтындағы музейлернің тоғынҷылары араласханнар. Прайзы чахсы тимненіс кӧзіткен. Пу марығ оларға опытнаң алызарға, музей адын, аның тоғызын кӧдірерге хабасча. Музей тоғынҷылары, хайди, постың музейінде полбасха киректер. Позын чон кӧзідерге киректер. Даже пасха-пасха музейлернің аразында кем хайди тоғынчатхан, я, хайдағ опыт, хайдағ пар, аны прай кӧрерге киректер и опыт алызарға. Ну, пазы пасха нимес, ол всё равно конкурс, ол піріктірче кізілерді хада поларға. Анаң хайдағ-да палғалыс пол парча, я, музейлер аразында. Анаң хайдағ-да наа проекттер тӧріпче. Хуртуях тас музейінің адын Артур Мамышев арачылаан. Ол 2007 чылда Хакас хазна университедін тоосхан соонаң тӧреен-ӧскен Ис аалдағы хайа хоос музейде істеніс чолын пастаан. Туризм киреене ӧнетін ӱгренген ол тоғысты уғаа ӧткін апарча. Аалҷыларға, олғаннарға экскурсиялар иртірче, музей уроктарын апарча. Пос чонының кибір-чозахтарын чахсы пілче. Республика маринда ол пастағызына араласты. Сах андох Хакасияның иң артых музей тоғынҷызы пол парды. Уғаа чахсы тимненгебіс. Ам пастағы орын алып, ам чӱрегім ам даа, хан ойлапча, хайнапча, аннаңар уғаа чахсы марығ иртті. Музей пастығы чоохтапча, уғаа мындағ тіріг кізі, тіріг кізізің, позымны идӧк сағынчам. Чоннаң хада тоғынып, чонға прай кӧңнімні кӧдірерге сағынчам. Музей тоғынҷыларының пӱӱлгі мари 12-ҷі хатап иртірілді. Ол посты кӧзіт пирер паза пасхазын кӧріп алар оңдай пирче.